Felly, ar ôl i ni gasglu a glanhau'r data, rydym wedyn yn mynd drwy broses o gwblhau. Mae 2 elfen allweddol i hynny. Y cyntaf yw cwblhau ymatebion sydd heb eu llenwi. Os oes cwestiynau unigol, felly os yw rhywun yn ddamweiniol heb roi ateb i gwestiwn, rydym yn priodoli'r ymateb hwnnw ar sail pobl debyg eraill sydd wedi ymateb mewn ffordd debyg i'n galluogi i gwblhau'r cofnod hwnnw. Rydym yn ymwybodol nad yw pawb, pob cartref wedi llenwi'r ffurflen cyfrifiad am nifer o resymau gwahanol. Rydym yn gwneud hynny drwy gynnal arolwg yn fuan arolwg cyfrifiad, sef arolwg cwmpas y cyfrifiad, sy'n cynnwys 350,000 o gartrefi, ac rydym yn mynd yn ôl allan ac yn ceisio canfod a yw pobl wedi ymateb i'r cyfrifiad ei hun. Rydym yn cymryd y 2 ddarn hynny o wybodaeth, y cyfrifiad ac arolwg cwmpas y cyfrifiad, a thrwy ddefnyddio'r cyfyng ynghyd a defnyddio dull ystadegol sydd wedi ei ddefnyddio yng nghyfrifiad 2011 a chyfrifiad 2001, gallwn amcamgyfrif cyfanswm maint y boblogaeth.